Bonjour à tous et bienvenue sur la chaîne Music Community. Dans cette leçon, vous allez apprendre à jouer la chanson Señorita de Shawn Mendes et de Camila Cabello au piano. Si vous aimez ce concept d'apprendre le piano et ce sans aller au conservatoire, je vous laisse d'ores et déjà mettre un pouce bleu et partager la vidéo à fond. Alors, la première chose qu'on va faire, c'est prendre connaissance des accords de cette chanson, ok? Donc, vous aurez le La mineur, le Do septième majeur, le Fa septième majeur, le Mi mineur, ainsi que le Sol majeur. D'accord? Donc si on décortique un petit peu ces accords en notes, vous allez pouvoir jouer ces dernières très facilement. Donc premier accord, le La mineur, qui est composé du Do, du Mi et du La, donc comme ceci. Ensuite, nous avons le Do septième majeur, donc le Do septième majeur qui se joue avec le Do, le Mi, le Sol, ainsi que le Si. Do septième majeur. Ok. Ensuite, nous avons le Fa septième majeur. Donc on va garder les mêmes notes, presque. Donc le Do, le Mi, le Fa et le La. Donc les deux premières notes sont pareilles, d'accord? Et les deux dernières changent. Ça nous fait ceci. Fa septième majeur. Ensuite, nous avons un Mi mineur, donc Mi mineur qui est composé du Mi, du Sol et du Si, comme ceci. Et enfin, nous avons l'accord de Sol majeur qui est composé du Ré, du Sol et du Si, comme ceci. Alors, ce que je vous conseille maintenant, c'est de mettre la vidéo en pause, de télécharger la fiche PDF associée à ce tuto qui se trouve dans la description, et ensuite de vous entraîner un peu sur ces accords avant de continuer la vidéo. Prenez votre temps et on se retrouve dans quelques minutes, c'est à vous. Bon, d'accord, je conçois que les accords de cette chanson ne sont pas les plus simples. Effectivement, vous avez 3 accords avec 4 doigts, en plus d'y avoir 5 accords dans la boucle, donc ce n'est pas vraiment la chanson la plus simple, du moins pour débuter. Le bon point par contre, c'est que les accords de cette chanson se répètent plus ou moins durant toute la chanson. Il y aura juste une seule toute petite partie où ça va légèrement changer et encore, vous allez voir que c'est pas si compliqué que ça. D'accord? Donc, on va passer sans plus attendre à la pratique. Alors comme je vous l'ai expliqué précédemment, la main gauche jouera les basses et elle sera en harmonie avec les accords que vous allez jouer. Donc ça veut dire que pour l'accord de La mineur, vous allez venir jouer la note de La. D'accord? Comme ceci. L'accord et la basse en même temps. D'accord? Pour l'accord de Do septième majeur, vous allez venir plaquer avec la main gauche le Do. D'accord? Vous pouvez également, si vous le souhaitez, mettre le Do ici et un autre Do ici. Ça donne un petit peu plus d'ampleur et un petit peu plus d'impact à votre accord. Vous pouvez faire ça ou ça, comme vous le voulez. Ensuite, pour l'accord de Fa septième majeur, c'est très simple, avec la main gauche, vous allez venir plaquer le Fa. Ok? Ou comme ça, comme vous le sentez. C'est limite perceptible, d'accord? Mais ça fait quand même son taf. Pour le Mi mineur, vous allez venir plaquer votre accord comme ceci. Et ensuite, vous allez plaquer avec la main gauche la basse de Mi. Ok? Soit comme ça, soit comme ça. D'accord? Et enfin, pour l'accord de Sol majeur, eh bien, vous allez plaquer votre Sol majeur comme ceci. Et maintenant, vous avez deviné, avec la main gauche, vous allez venir placer un Sol. D'accord? Comme ça ou comme ça. Ok? Passons maintenant à comment jouer ces accords de manière spécifique afin de jouer cette chanson correctement. On va tout naturellement commencer par l'introduction du morceau. Donc la première chose que vous allez faire, c'est jouer le premier accord, donc l'accord de La mineur, accompagné de sa basse, donc comme ceci. D'accord? Et en fait, ce que vous allez faire, c'est jouer l'accord 4 fois et les basses seulement 2 fois. Je vais vous montrer ce que ça fait. Ça fait 1, 2, 1, 2. D'accord? Donc on est d'accord, vous avez joué les accords 4 fois et les basses 2 fois. Donc si on se focalise sur les accords, ça nous donne 1, 2, 3, 4. D'accord?
D'accord? Donc il y a eu 4 fois les accords de jouer. Et les basses, 1, 2. D'accord? Donc en gros, si on fait la chose très très simplement, vous allez venir jouer la basse et l'accord une fois. Vous remettez un coup d'accord. Ensuite, vous rejouez la basse et l'accord une fois. Et vous remettez un autre coup d'accord sans la basse. D'accord? Donc ça fait ça. Après, vous pouvez continuer comme ça indéfiniment. D'accord? Mais c'est un petit peu ennuyant. D'accord? Donc en gros, c'est pour vous donner le principe. Donc basse plus accord. Vous jouez les accords 4 fois et les basses seulement 2 fois. D'accord? Et ça, c'est ce que vous allez faire durant toute la chanson. Si on prend l'accord suivant, donc l'accord de Do septième majeur, vous allez venir faire exactement la même chose que pour l'accord précédent, c'est-à-dire venir jouer 4 fois les accords et seulement 2 fois les basses. D'accord? Donc ça fait ceci. 1, 2, 1, 2. D'accord? Entraînez-vous à faire ça plusieurs fois, à capter le mécanisme de la chose. D'accord? D'accord? Ok. On va passer à l'accord suivant, donc l'accord de Fa septième majeur, donc exactement la même chose, encore une fois. Vous plaquez la basse et l'accord en même temps. Vous faites un petit coup d'accord. Tac. Vous refaites la basse et l'accord en même temps. Et vous remettez un autre coup d'accord. Et ça vous fait 4 fois l'accord et 2 fois la basse. D'accord? Ensuite, l'accord de Mi mineur. Exactement la même chose. Accord plus basse. 1, 2, 1, 2. Ok? Donc 4 fois les accords, 2 fois les basses. Toujours pareil, toujours la même technique, la même structure. Et ensuite, pour finir, l'accord de Sol majeur qui ne va absolument pas changer de rythmique, donc ce sera la même chose. D'accord? Donc toujours basse plus accord. L'accord vous jouez 4 fois et les basses vous les jouez 2 fois. Si je vous chante la guitare, enfin si je vous imite, pardon, la guitare de l'introduction, ça va faire quelque chose comme ça. Donc bien que mon imitation était totalement pourrie, on peut voir que la mélodie de la guitare correspond avec les accords que l'on joue. Et ça, c'est le principal. Ce sera tout pour l'introduction. Donc on peut tranquillement continuer la chanson vu que les accords ne vont pas changer de sitôt. Donc après l'introduction, nous avons Camila qui commence à chanter le refrain. Et du coup, on garde les mêmes accords, la même rythmique et la même structure. Et ça nous fait ça. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is so la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Oh, you keep me coming for ya. D'accord, donc c'est la même chose. Après le premier refrain de Camila, nous avons Shawn Mendes qui va commencer à chanter le premier couplet. D'accord? Et vous allez voir qu'il n'y a absolument rien qui va changer. Donc que ce soit pour les accords, pour la structure ou pour la rythmique, on garde exactement ce qu'on avait avant. D'accord? Donc ça fait ça. Land in Miami, the air was hot from summer rains were dripping off me. Before I even knew her name, la la la. It felt like oh la la la, yeah, no. Encore une fois, rien n'a changé en termes d'accords, ok? Donc on va continuer comme ça encore un petit peu. La suite du couplet, du coup. Sapphire moonlight, we danced for hours in the streets to kill a sunrise. Her body fit right in my hands, la la la.
felt like oh la la la, yeah. On arrive donc au refrain qui va se répéter 2 fois. Donc cette fois, ça sera Camila et Sean qui vont chanter en duo. Et en ce qui nous concerne, on va garder la même structure ainsi que les mêmes accords comme on l'a vu au début de la vidéo. D'accord? Donc ça fait quelque chose comme ça. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me sen. Après ça recommence, d'accord? Vous avez le refrain donc 2 fois. Ensuite, on arrivera sur le deuxième couplet chanté par Camila. Donc on va garder ici encore les mêmes accords, la même structure et la même rythmique. Donc comme ceci. Like in a hotel, there's just some things that never change. You said we're just friends, but friends don't know the way you taste. La la la. Cause you know it's been a long time coming, don't you let me fall. Et enfin, ici, on arrive à un changement. Bon, c'est absolument pas un gros changement, c'est un tout petit changement et niveau difficulté, ça passe plutôt pas mal, vous allez voir, parce qu'en fait, il vous faudra simplement supprimer 2 accords. Donc sur les 5 accords que vous étiez en train de jouer, on va en garder 3, et les 3 qu'on va garder sont le La mineur, le Do septième majeur, ainsi que le Mi mineur. Donc c'est le moment où elle chante « Oh, when your lips undress me, hooked on your tongue ». Pour l'instant, c'était un La mineur. À ce moment-là, hooked on your tongue, vous allez passer à l'accord de Do septième majeur. Oh, love, your kiss is deadly. Vous le faites que 2 fois. Et ensuite, on passe au Mi mineur. Don't stop. Donc, on reprend. Oh, when your lips undress me, hooked on your tongue. Do septième majeur. Oh, love, your kiss is deadly. Don't stop. I love it when you call me. Et là, ça reprend le refrain en duo. On va reprendre tout ça ensemble avant de passer à la suite de la vidéo. Donc, je vais chanter un petit peu avant. Donc, à la. Cause you know it's been a long time coming, don't you let me fall. Ouh, ok, à ce moment-là. D'accord? Donc, ça fait. Cause you know it's been a long time coming, don't you let me fall. Ooh, oh, when your lips undress me, hooked on your tongue. Oh, love, your kiss is deadly, don't stop. Et là, le refrain. I love it when you call me. D'accord? Donc ensuite, on reprend, comme je vous l'ai dit, avec le refrain. Donc vous n'avez qu'à reprendre la boucle que vous aviez appris et répéter en chantant de nouveau le refrain 2 fois. Et après ça, on continue sur 2 autres boucles et on va venir conclure la chanson. Vraiment, n'hésitez pas à tester de nouvelles choses. Il y a d'innombrables manières de jouer une chanson. Je ne pense pas avoir déjà joué une même chanson à l'identique 2 fois de suite. Donc ça peut être de petits détails. Ça peut être par exemple de rajouter une basse à un endroit, jouer 2 fois l'accord au lieu d'une fois. Vraiment, les possibilités sont sans limite. Donc explorez ce monde merveilleux de la musique.